اجلاس بین المللی روز جهانی زن، زنان نیروی تغییر در ایران و صلح و ثبات در جهان، با حضور رئیس جمهور برگزیده مقاومت، 5 مارس 2022، 14 اسفند 1400. قسمت 5. شرکت زنان مبارز از 54 کشور، سخنرانی بیش از 60 تن از زنان برجسته سیاسی از 35 کشور در 4 قاره در ارتباط آنلاین با کنفرانس برلین و زنان مجاهد خلق در اشرف 3. سخنرانی‌های میشل آلیوماری، وزیر ارشد دولت فرانسه 2011، میشل دووکولور، نماینده مجلس ملی فرانسه، دکتر کریستینا ماریا بامل، جانشین اسقف برلین و سیلویا لمن، نماینده مجلس فدرال آلمان. میشل آلیوماری، وزیر ارشد دولت فرانسه 2011. شما خانم رجوی در قلب انگیزش‌های صلح، آزادی و احترام به یکدیگر هستید و آن را برای زنان و مردانی می‌برید که از دیکتاتوری در رنج هستند. شما امروز نمادی از نقشی هستید که زنان باید در همه جوامع ایفا بکنند. وقتی زنان در یک کشور متشکل و سازمان یافته می شوند، همه چیز را تغییر می دهند. آنها می توانند هر چیزی را متحول کنند و نظمی را برپا کنند که عادلانه است، نظمی که آزادانه تر باشد. Bonjour à tous. Bonjour particulièrement à vous, Madame la Présidente, Madame Mariam Rajavi, et merci infiniment pour votre invitation. C'est toujours un grand plaisir pour moi de vous retrouver et j'aurais aimé être à vos côtés à Berlin, mais comme on a dû vous le dire, j'ai mon nouveau livre qui est sorti juste hier et j'ai énormément de sollicitations de la presse puisque c'est un livre qui porte sur les grands enjeux de notre monde pour les 50 prochaines années. C'est dire combien il est au cœur aussi des préoccupations qui sont les vôtres aujourd'hui et du thème que vous avez choisi pour cette journée internationale de la femme. Je dois dire que le témoignage de cette jeune Ukrainienne, si poignant, est en même temps une très belle image de cette journée, car il souligne combien les femmes sont finalement fortes dans l'adversité, combien elles portent aussi les espoirs de tout un peuple. Et c'est ce que vous faites depuis maintenant des années, Mariam Rajavi, et que j'admire beaucoup dans votre personnalité. Alors qu'il me soit permis de vous saluer tout particulièrement
de saluer en cette journée internationale de la femme toutes les femmes qui luttent pour la liberté, qui luttent pour la démocratie, qui luttent pour le bien commun. Parce que finalement, c'est probablement parce que les femmes sont celles qui donnent la vie, ce sont elles aussi qui portent les aspirations de paix, les aspirations de liberté, les aspirations de respect des uns avec les autres. Et vous-même, vous êtes au cœur de ces valeurs. Vous les portez pour votre pays, l'Iran, pour les femmes d'Iran, mais pour tout le peuple d'Iran. Vous les portez d'ailleurs aussi pour toutes les femmes et tous les peuples qui souffrent de dictature ou qui souffrent d'une atteinte aux droits des personnes. Alors aujourd'hui, vous êtes effectivement un symbole de ce rôle que la femme doit jouer dans toutes les sociétés. Oublier 50% de la société la plus pacifique, la plus créatrice, c'est aussi affaiblir son pays. Et aujourd'hui, je dirais que chacun des pays a besoin finalement d'un rôle plus grand des femmes. Parce que comme ancien ministre de la Défense, comme ancien ministre des Affaires étrangères, je constate une chose, c'est que le monde n'a jamais été aussi dangereux. Nous voyons se multiplier les lieux où les crises risquent d'éclater. Qu'il s'agisse du Moyen-Orient, qu'il s'agisse aujourd'hui de l'Ukraine, mais nous le voyons aussi en Extrême-Orient, nous le voyons en Afrique. Et quand nous voyons en même temps toutes les nouvelles technologies de guerre qui peuvent détruire des milliers de personnes d'un seul coup, nous nous rendons compte combien le rôle des femmes est indispensable. Oui, je crois qu'il est aujourd'hui nécessaire de permettre à toutes les femmes d'exprimer leur créativité, mais aussi d'exprimer les valeurs qui sont les leurs. Ces valeurs que vous portez si bien depuis des années, Mariam Rajavi, pour votre pays, pour l'Iran, mais que vous portez également au-delà de cela. Alors aujourd'hui, je voudrais vous remercier, vous. Remercier les Iraniennes de ce qu'elles font pour ne jamais céder face à ceux qui veulent les oppresser. Elles subissent finalement, elles subissent toutes les oppressions et peut-être plus que chacun parce que justement le rôle d'une femme, c'est d'essayer d'aider autour d'elle sa famille et les autres. Et aujourd'hui, je voudrais simplement leur dire que de la place où je suis à leur côté, je suis à votre côté, Mariam Rajavi, je suis à votre côté, vous, femmes iraniennes qui êtes présentes, que je vois dans cette salle à distance. Je voudrais dire à toutes les femmes qui subissent des oppressions que certes, c'est d'une façon très modeste et c'est de bien loin que je suis solidaire d'elles, mais si l'on peut chacun dans notre vie, dans notre rôle et au quotidien apporter quelque chose, je pense que c'est indispensable. Il est indispensable que toutes celles qui subissent les oppressions sachent qu'elles ne sont pas seules, que l'on pense à elles, qu'on les soutient au moins moralement. Et ce que je veux leur dire, c'est que moi, dans la vie, on m'a appris une chose, c'est que quand on veut vraiment quelque chose, on peut l'obtenir. Alors, je dis que quand une femme veut vraiment quelque chose pour elle, pour ses enfants, pour sa famille, elle l'obtiendra toujours, finalement, elle gagnera toujours. Et lorsque ce ne sont pas simplement des femmes individuelles, mais des femmes qui se regroupent, des femmes d'un pays, alors elles peuvent tout changer. Elles peuvent bouleverser le monde, elles peuvent bouleverser l'ordre des choses et faire régner un ordre qui soit plus juste, un ordre qui soit plus libre. Oui, je pense que si les Iraniennes montrent qu'elles veulent vraiment, eh bien sûr, elles gagneront. Et Mariam Rajavi, elles gagneront aussi parce que vous avez été contre vent et marée, celle qui a porté les valeurs de liberté, les valeurs de démocratie, les valeurs de laïcité, les valeurs de respect des femmes.
میشل دووکولور، نماینده مجلس ملی فرانسه. زنان ایرانی بیش از 40 سال است که برای حقوق خود می‌جنگند. آنها توانایی خود را در راه اندازی کانون‌های شورشی و اقدام علیه رژیم زنستیز آخوندها نشان دادند. Madame la Présidente Mariam Rajavi, Mesdames et Messieurs, la condition des femmes en Iran est un sujet majeur et je suis ravie que nous puissions l'évoquer dans le cadre de cette conférence. La présence de personnalités politiques de premier plan venues du monde entier atteste de notre attachement à l'égalité entre les femmes et les hommes de manière générale et de notre soutien aux femmes iraniennes en particulier. Un attachement qui nous amène à condamner le régime des mollahs et sa vision rétrograde des femmes. La République islamique d'Iran est un régime obscurantiste et hostile aux femmes. Un régime qui les place sous la tutelle de leur mari et ne les défend pas lorsqu'elles sont victimes de violences. Un régime qui autorise leur mariage dès l'âge de 13 ans et qui leur interdit de divorcer sans le consentement de leur mari. Un régime qui leur interdit de s'habiller et se déplacer comme elles le souhaitent. Les femmes iraniennes sont aussi les victimes de la répression des mollahs. Celles qui défendent leurs droits sont en effet arrêtées dans la rue, menacées et parfois emprisonnées. Comme cela a été répété, l'Iran est le pays du monde où le plus de femmes sont condamnées à mort. Selon la commission des femmes du CNRI, ce sont ainsi 130 femmes qui ont été exécutées en moins de 10 ans depuis le début de la présidence de Rouhani en 2013. Cette situation est inacceptable et nous devons nous mobiliser collectivement contre la discrimination et contre toutes les formes de violence dont les femmes sont victimes en Iran. La France a choisi de mettre en œuvre une diplomatie résolument féministe et a lancé en 2018 une stratégie internationale pour l'égalité entre les femmes et les hommes. L'égalité des sexes est un principe auquel nous sommes fondamentalement attachés et que nous avons à cœur de faire progresser dans le monde. Nous, parlementaires français, défendons également ces valeurs au sein du Comité parlementaire pour un Iran démocratique. Tout au long de cette législature et des 2 législatures précédentes, les parlementaires français de toutes les sensibilités politiques ont agi de concert pour défendre un Iran où les femmes et les hommes seraient libres et égaux. Car un Iran démocratique ne peut advenir que si les femmes sont pleinement respectées dans leurs droits. Le Conseil national de la résistance iranienne l'a bien compris et a su faire de l'émancipation des femmes l'une de ses revendications essentielles, au même titre que les élections libres ou que la séparation de la religion et de l'État. Car les femmes iraniennes ne sont pas seulement des victimes, elles se battent depuis plus de 40 ans pour leurs droits. Au sein du CNRI, elles ont démontré leur capacité à mettre en place des unités de résistance et à agir concrètement contre l'oppression misogyne du régime des mollahs. Ce n'est donc pas par hasard que la résistance iranienne soit présidée par une femme, Madame Mariam Rajavi, que notre comité a eu l'occasion d'inviter à l'Assemblée nationale à plusieurs reprises pour lui apporter son soutien. Je salue toutes les femmes iraniennes qui, comme la présidente Rajavi, se battent pour être reconnues comme les égales des hommes. Elles doivent savoir que nous les soutenons dans leur combat et que nous partageons l'espoir de voir les prochaines générations d'Iraniennes vivre dans un pays où leurs droits seront respectés. Je vous remercie. دکتر کریستینا ماریا بامل، جانشین اسقف برلین. قوانین زنستیز در رژیم ایران به خودی خود تغییر نمی کند. دفاع از حقوق زنان در ایران بایستی در مرکز سیاست بین المللی آلمان قرار گیرد.
تغییر دموکراتیک نیازمند به حمایت بین المللی است. Ich stehe heute vor Ihnen voller Dankbarkeit, dass ich Zeugin sein darf eines beispielgebenden Engagements für etwas, was nicht selbstverständlich ist, aber selbstverständlich sein sollte: gleiche Rechte für Männer und Frauen. Ich danke Ihnen für beispielgebende Widerständigkeit, deren Zeugin ich sein darf. Als Vertreterin einer evangelischen Kirche stehe ich heute vor Ihnen, um mit Ihnen meine Solidarität und mein Engagement zu teilen. Zum Internationalen Frauentag richten viele auch das Licht der Öffentlichkeit auf die brutalen, unterdrückenden Verhältnisse für Frauen unter dem jetzigen iranischen Regime. In Europa wird das hin und wieder und leider zu oft nur am Rande wahrgenommen. Der Wahnsinn dieses Krieges darf uns nicht vergessen lassen, dass ein Regime agiert, das auf eine tief eingespurte Frauenfeindlichkeit setzt. So tief, dass die Welt deutlich Mühe hat, überhaupt wahrzunehmen, wie oft starke und mutige Frauen in Protesten, Aktionen, gebildet und netzwerkend ihr Leben einsetzen. Langjährige Haftstrafen durch nichts zu rechtfertigen. Familien werden mit in Haft genommen. Folter, Isolation, verweigerte Operationen im Krankheitsfall gehören zu den unsäglichen Bedingungen in den berüchtigten Gefängnissen. Wie wenig wissen wir in Deutschland vom Widerstand der weiblichen politischen Gefangenen, wie wenig etwa von mutigen Lehrerinnen, die immer wieder ihre Stimme erheben. Wenig zu wissen ist keine Entschuldigung. Nein, wir wissen. Wir wissen und wir schweigen nicht über den hohen Preis, den Frauen zahlen im Kampf gegen Zwangsverheiratung, im Kampf darum, selbst zu entscheiden über den Ehepartner, den Beruf, die Kleidung, die Kinderzahl. Besonders berührt hat mich das Schicksal der politischen Gefangenen Mariam Akbari Monfared, Mutter 3 Kinder, die seit 13 Jahren ohne einen Tag Urlaub Haftstrafen erleidet. Auch Frauen wie Zainab Jalalian und Forud Hagipur, sie dürfen nicht vergessen werden. Das Regime missachtet systematisch die Rechte von Frauen und Mädchen. Es schreit zum Himmel, dass die meisten Hinrichtungen von Frauen im Iran geschehen. Frauenfeindliche Gesetze werden sich unter dem jetzigen Regime aller Wahrscheinlichkeit nach nicht von selber ändern. Das muss die Weltöffentlichkeit aufrütteln. Ein demokratischer Wandel braucht internationale Unterstützung, nicht nur von Frauen für Frauen, und eine enge Solidarität mit den vielen ins Exil getriebenen. Die Einhaltung von von Frauenrechten gehört ins Zentrum der internationalen und der deutschen Iran-Politik. Der 11. Forderungspunkt des Bundestages an die Bundesregierung lautete im vergangenen Jahr: Diskriminierung von Frauen und Männchen sowie die systematische Verfolgung von Frauenrechtlerinnen im Iran einzustellen. Der 11. Forderungspunkt. Punkt 1 der internationalen Frauennetzwerke muss sein, der Weltöffentlichkeit und diesem Regime immer wieder aufs Neue zu zeigen, dass gebrochene Frauenrechte das Ende der Menschlichkeit sind. Unsere gemeinsame Hoffnung wird nicht müde. Unsere gemeinsame Vision von einer Welt mit gleichen Rechten für alle Frauen und Mädchen wird nicht müde. Liebe Schwestern, in den Quellen meines Glaubens
da heißt es, weinen mit den Weinenden und sei widerständig mit den Widerständigen. Schwestern, ihr weint nicht allein und ihr seid nicht allein, wenn ihr widerständig seid. Liebe Schwestern, geboren in der damaligen DDR, habe ich ein System, eine Mauer und viele Zäune der Ideologie zusammenbrechen sehen. Der Freiheitswille der Menschen war stärker. Wir sind stärker als ein freiheitsverachtendes System. Ich stehe mit vielen meiner Religion und vieler anderer Religionen an ihrer Seite, wenn sie dies heute erneut wachrufen und wachhalten, wo die Weltöffentlichkeit auf andere schreckliche Brennpunkte blickt, die uns allen das Herz zerreißen. Aber dennoch, es wird ein Signal des Mutes und der Standfestigkeit für die Frauen im Iran von allen Orten ausgehen, mit denen wir jetzt in dieser Stunde verbunden sind. Vielen Dank. سیلویا لهمن، نماینده مجلس فدرال آلمان. ایده برابری با حکومت ایران ناسازگار است. زنان شجاع ایرانی بهای گزافی برای دفاع از آرمان آزادی و برابری می‌پردازند. برای آن می‌جنگند و جان خود را به خطر می‌اندازند. Sehr geehrte Frauen, liebe Mitstreiterinnen, sehr geehrte Frau Mariam Rajavi. Es ist mir eine große Ehre, dass ich hier heute in diesem Rahmen sprechen darf. Und ich bedanke mich sehr für die Einladung. Ich habe diese Einladung sehr gern angenommen, weil ich gewusst habe, dass ich heute viele mutige Frauen kennenlerne. Aber ich gebe es zu, ich habe sie auch angenommen, weil ich mich gefreut habe, Frau Süßmuth wiederzusehen. Eine starke Frau, eine starke Persönlichkeit und auch für uns in Deutschland, für uns Frauen immer wieder ein Vorbild. Die iranische Gesetzgebung schränkt Frauen und Mädchen rechtlich wie wirtschaftlich stark ein, unterdrückt sie in vielen Bereichen des Lebens, entrechtigt und entwürdigt sie. Auch das hat der Deutsche Bundestag festgestellt und insofern fraktionsübergreifend gefordert, die deutsche Regierung möge die iranische Regierung überzeugen, ihre systematische Verfolgung von Frauenrechtlerinnen sowie alle weiteren Diskriminierungen von Frauen und Mädchen zu beenden. Doch für uns Bürgerinnen und Bürger im Westen ist das Ausmaß des Leids der iranischen Frauen und Mädchen kaum vorstellbar. Denn schon die Verfassung legt fest, dass Gesetze und Verordnungen auf der offiziellen Scharia-Auslegung des Mullah-Regimes beruhen müssen. Das schränkt die Religions- und Meinungsfreiheit ein. Das diskriminiert Frauen vor dem Gesetz. Mädchen sind bereits mit 9 Jahren strafmündig, Jungen mit 15. Weibliche Zeugenaussagen zählen hingegen weniger als die von Männern. Jährlich werden Zehntausende minderjährige Mädchen zwangsverheiratet. Und Frauenrechtlerinnen leiden unter den schlimmstmöglichen Haftbedingungen. Iranische Frauen zahlen einen besonders hohen Preis, um ihre Ideale der Freiheit und Gleichstellung zu verteidigen. Und dennoch kämpfen mutige Iranerinnen eben hierfür unter Einsatz ihres Lebens. Namen, und wir haben sie heute schon gehört, wie Mariam Akbari, Monfaret, Zainab,
Jalalian oder Farrokh Tagipur, die heute in iranischen Gefängnissen inhaftiert sind, erinnern mich an die tapferen Suffragetten, die vor gut 100 Jahren in mehreren westlichen Ländern das Wahlrecht erstritten und hierfür größtenteils verfolgt, verachtet und entwürdigt wurden. Lassen Sie uns anlässlich des nahenden Internationalen Frauentages international für die Gleichstellung und Gleichberechtigung von Frauen einsetzen. Denn sie sind ein Garant für eine friedliche, gewaltfreie Welt. Der Gedanke von Gleichstellung scheint mit der jetzigen iranischen Staatsform unvereinbar. Und der Iran gehört zu den wenigen Staaten weltweit, die der UN-Frauenrechtskonvention immer noch nicht beigetreten sind. Die Mehrheit der Musliminnen sind tolerant und lehnen die fundamentalistische Auslegung des Islams ab, weil sie Tod und Zerstörung bringen und dem Image der Religion nachhaltig schaden. Wir dürfen und müssen die iranischen Frauen dabei unterstützen, diese Gesellschaft zu verändern, Gleichstellung zu fordern, damit im Iran wirkungsvolle Maßnahmen zum Schutz von Frauen und Mädchen vor Gewalt etabliert werden können. Das Recht auf Würde ist universell. Ich danke Ihnen.